Brauchst du eine Website für dein Geschäft? Geh als Erstes auf wix.com. Hi, ich bin Dana und arbeite im Editor-Team von Wix. Lass uns einfach mal zusammen eine Website erstellen und ein paar gute Insider-Tipps habe ich auch noch für dich. Los geht's! Šukar pakjavalen dikhutne, šukar alen amenge panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal, jekh pozdrav hem seljami dži ko sa amare dikhutne. Nadinava deka sien šukar. Ake već dikhena ko jekh neve tikne rubrike počingem amen amare emisijencar koje so planiringem, znači, za 2021. ili pa 2021. berš. Sa prvo, pre te počina amen amare emisijaja, mangava pana jekh puti te čestitinav sa amare dikhutnenge, znači, lenge o nevo berš. Pumare želbe kola so, znači, dena, kola so mangena, so poželinena, inšallah te ostvarinen pe lenge. Sar prvo, normalno, sastipa e familijake, sastipa, sloga, mangipa, akava berš, mangava, znači, adava so me mange mangava, mangava i sa me dikhutnenge. Znači, ko celo sumnjaje, neka dikhen amen, pozdrav sarinenge. Već sar so primetingen, amen počingem neve programencar, amari programa tani već, ajde te vakera, paše već programirimi celo beršeske. Jekh adalendar ka ovel isto romane hobija, sar sine tumen o šajipa te čitinen, soske romane hobija, soske smatrinaja deka amen o Roma da trebola em zaslužne tane sa adala manuša celo po životo, znači, kola so investiringe ko nešto kova so neobično i tano, neli? Zaslužna i tane te oven ko akava portali, znači, zastupime, te šaj te džanen len i poveke manuša. Znači, te šaj te ovel len adava prostor te del pe lenge, te šaj te keren taro pumare hobija lafi. Interesno i tane, znači, pogotovo adala manuša ko sar me, kola so bariljum ki Šutka, džanava, znači, manuša hobencar kola so ine len, dali ka oven gulubdžije, dali ka oven guskajra, ili pa ka oven bilbildžije, ili ka, znači, ribolov, ka bavinen pe so ribolov sar hobi. Hem ret reda javera da hobija, sa akala akala, znači, ka da lenge o šajipa amende te oven gostija, kote so ka keren lafi taro pumaro hobi. Sigurno sijum deka i lende da isi len asavko jekh šužo megjusobno te vakerav konfrontacija, kola so akava realizirinena hem ikalena so i nekaske javer nisavo hobi, dali fudbal, dali karate, dali judo, dali basketbal. Znači, isto jekh hobi tano, mora te vakera, manušenge kola so bavinena pe akale bukjaca so navedingjem već. Pa adaleske da angjem asavki jekh odluka tari redakcija me, kote so vakergjem, okej, amen mangaja te obuhvatina, znači, o prosto iran te da e manušenge da doboka šajipa, te šaj adala manuša kola so bavinena pe hobencar, znači, lengere hobija te ovel len adava šajipa kate da ko portali te keren adalestar lafi ili pa te sikljova da amen da nešto. Znači, adava tano ko seko slučaj amenge jekh šukar te džana isto sar funkcionirela adava, kola tane o vrednostija taro akala hobija, hem me sigurno sijum deka adava sa so amen sikljovaja, odnosno korisno ko životo ka ovel, na smetinela. Znači, a sa so na smetinela pe, džanela pe deka manušeske tano uvek šukar. Pa adaleske avdive ka pozdravinav sarinen, ko baro broj te šaj te spodelinen akava live, te ova, znači, ko pobaro broj. Tumen, ka ovel tumen adava šajipa isto te postavinen, da dokolku isi tumen nisave prašanja, šaj me gostenge te postavinen adala prašanja, sigurno ka oven isto pomožime hem odgovorime da, znači, tumare prašanja, dokolku i tane normalno povezime isto akale programaja, znači, e temaja, potočno. Adaleske širinen o live te šaj ko pobaro broj te ova, da bi te šaj te družina amen maksimalno. Znači, sar so već navedingjem, amen ko amare reklame kerela pe avdive lafi taro ribolov. Ribolov, znači, mače, kola so manuša kerge jekh vrsta o ribolov, kerge le sar po hobi, hem akalestar avdive, znači, ka oven me gostija da akate kanime, hem ka doznajna hari poviše tari akaja tema. Tumen ka ovel tumen o šajipa isto preku i platforma YouTube, znači, te posetinen amen, roden Roma Integration Oberhausen, ote ka abonirinen, agjaar da ka oven, znači, uvek ko niso način informirime, ko bilo save programe te oven amen, taka da, ka ovel tumen adava šajipa, znači, dokolku svignela tumenge i programa, te oven akate da informirime. Me na mangava poviše te zadržinav me goston ko backstage, nego odma ka dikha te šaj te uključina len, hem te počina da amen amare programaja. Sar so vakergjum, tumen spodelinen ko pobaro broj o live-ija, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj, ta bi šaj te iskoristina amen da, neli, amen sar, te vakera, individuumija, te ova i akalestar da te dikha. Ko seko države, ko seko jekh nacija, neli, isi lende da hobija manuša kola so kerena pe hobija, em o lengere hobija i tane, znači, uvek prikažime em cenime. Pa adaleske me smatrinava deka amen da ki romani populacija dikhaja amare hobija više te cenina len, hem te da lenge prostora te šaj ko socijalna mreže ili pa ko asavke portalja već poširoko, poopširno, pobuvleste te keren taro pumaro hobi lafi. Sar so vakergjum, nane te zadržina poviše amen amare goston, tumen ka zamolina tumen ko jekh šužo konstruktivno komentarija te pišinen, hi te šaj te ko pobaro broj, neli, te širinen o live-ija, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj. Mangava tumenge jekh šukar nakhiba ki amari programa. Znači, pišinen slobodno tumen tumare komentar. Prvo mo gosti tano o Mozes Muhadžer Sulejman, kova so beršencar, sar so džanava le, a džanava le but berš, znači, ov džanava deka beršencar, znači, bavinela pe so ribolov, adava sine uvek leskoro o hobi, kova so seko momenti koga mangela te kerel pe ko niso način te regeneririnel pe ili pa te šaj te iklol taro adava svakodnevno buti, a da te ko niso način relaksirinela pe, pa ake tano o Muhadžeri već akate, šukar alan mange Muhadžer, panda ki jekh emisija koja so izuzetno šukar tani. O sasto Segir, šukar so počinjan jekh asavke emisija taro so le o Roma bavinena pe, znači, sar hobi, sar sporti, megju kola so vakergjan korkori deka isi dosta Roma kola so tane unikatno bašo disave hobija, na bašo ribolov, akaja tani prva emisija bašo ribolov, megjutoa spomningjan šuže unikatna hobija so i tale, kola tale čhivdo baše Roma ki Šutka, adava tale o papindžije, ili o guskajra, sar mange te vakere. Taj pločadžije, ma te bistra, isi manuša so kerena kolekcija pločencar, purane ploče, bez razlike dali kerena lafi bašo korane ili srpska i tako dalje. Da, da, da. Ov sasto, pa neti mangava da ke tuke da, taj sa te dikhutnenge kola so pratinena tlo web portali, te bahtarav o nevo berš, o 2021-to, nadibaja deka akava berš, o početok nane te ol isto sar so sine lani berš, barem o prvo tromesečje, nadež vlijajnela amenge odova so arakha pe i vakcina, pa te nadina amen deka ka ovel poslobodno, deka amare navike kola so sine stopirime ko nakhlo berš, pari pari ka džal peske ko jekh normalno kolosek. Šukar vi deka be but vreme, but berša bavina ma sar mo jedinstveno sporti, mi jedinstveno relaksacija, mi jedinstveno filtracija e govjakiri ked sijum ko pani, keda šunava o pani sar thardola, keda šunava o ptice sar giljavena, vatari mange bari jekh relaksacija. Me sijum jedinstveno, me sijum samo sportsko ribolovco. Znači, mi ćel te džav, astargjum, astargjum. Irana ma khere čuče kole, megjutoa, phende baterijencar bašo javera bukja, bašo tajsaske, preko tajsaske so, bašo sa okola aktivnosti kola so arakhena. Da, to e mange sasto. Ajde, ako soglasine tumenca, me mukava ine i panda jekhe goste kova so e mange avdive prvo puti, mora te vakera, adava tano Safeti, kova to amal ili pa te vakera, već dugo tumen, neli, ko ribolovsko način komunicirinena, hem džanena tumen, pendžarena tumen, pa adaleske ka šuna, znači, e Safete, ov ka objasninel amenge potočno koj tano, soj tano. Ake baro pozdrav dži ko Safeti. Safet, šukar aljan amenge ki amari programa Roma EU Web TV portal. Prvo, mangava te zahvalinav ma so tu prifatingjan te ove avdive gosti. Palo nisave poteškoćka, tehnička poteškoće, znači, uspengjem nekako te ava, ki te koristina i prilika da i izvininav ma, da amare kasnindem negde 15 do 20 minuta, me izvininav ma adaleske. O razlogi tane, ake, asavke da problemi, šaj te iklon tehnička. Ko sekoj slučaj, amen siem akana akate prezenc, amare dikhutne amenca, pa bi mangav sine isto tu da te pozdravinav, te selamikerav, znači, šukar aljan mange, ako šaj kratko samo te predstavine tu. Te ove sasto, pozdrav dži tumende, em dži ko sa te gledači, em bahtalo nevo berš sa e Romenge, ko celo sumnal. Me na sijum but lavčija, iako o Muhadžeri već vakergja le sa so valjani sine te vakerel pes, vakergja le, isto poželinava me da sa e Romenge. Odova so vakergja le o Muhadžeri, na koj amen e Muhadžerija siem dosta purane kolegija, da amen zaedno kergjem buti. Em isto esavke emisije amen da sledinaja sine, odnosno džaja sine, sniminaja sine esavke emisije me em o Muhadžeri. Dobro, ljubimcija, znači, ljubimcija, kozom berš, ako šaj te vakere amenge, Safet, kozom berš bavinea tu, ajde te vakerav sar hobi, akana ribolovsko. O, but, but berša, taro mle tikne berša. Taro mle tikne berša. Znači, but berša. Šaj te vakera akana deka sian jekh tikno profesionalco ko adava, barem ki adaja. Pa dik, me na sijum baš profesionalco ko ribolov. Me poveketo obožavinava sine te džav ko ezera, znači, poveketo me astarava sine mače ko ezera. Me ko rečno astaribe sijum harica slabo. Eke baš avdive siem sine mačenge, ki Crna siem sine, kergja kefi o mačo. Znači, amende nane bare mače, na primer, ake sar ko Muhadžeri akana ki Francija ili ko javera phuvja. Amende isi potikne mače, em so i najtragično amende so o pajna amare, o reke varirinena. Bajrona, tiknona, em našavena amendar e mače. Dobro, amen ka kera hari pointenzivno akalestar lafi ko naredna nisave minutija. Pažine, Safet, me bi odma džava ko adava. Sar alem ki ideja asavke programe te kera taro hobija. Prvo, o pučibe dži ko Safeti, dali sviginela pe tuke, mislinea deka šukar tano, em dali soglasinea tu mancar ko samo početak so vakergjem amare dikhutnenge da deka treba prostor, isto manušenge kola so isi len, neli, amare Roma kola so isi len asavke hobija, te del pe prostor te iklon pumare hobenca, znači, te oven prezenc. Znači, But šukar tani akaja ideja. Amenge falinela asavke emisije ko Roma. Amen na mangaja but ko politike te dža, odnosno me, iako siem sine amen vrabotime ko esavke thana so bavinaja amen sine politikencar, kolencar, ama me na obožavinava but odola politička emisije ili na džanava so. Akala tane baš interesna emisije, hem baš uže emisije so isi but manuša, na primer, amende so isi len hobi. Ake, na primer, man hobi isi ma ribolov. Man khere isi ma akvarium, isi ma kanarinci, ake mi kanarinco isi ma pašlo, znači, adžikerava javrie. Znači, man isi ma poviše hobija so bavinava ma disave bukjencar. Šaj adalestar me te džav deka koga ka ovel amen emisija bašo kanarincija, deka tu ka ove amenge ili gosti ili pa ka šune i programa. Obavezno, obavezno. Isi manuš profesionalco bašo kanarincija, isi ma jekh bratučeti so me lestar iljum akala, hem počmingjum te arakhav kanarincija me da. Taka da, isi esavke manuša da so bavinena pe bašo kanarincija, isi manuša so bavinena pe bašo khajna, sar so vakergja o Muhadžeri, o papina, amare, nali, isi but manuša amare Roma so isi len hobija. Ake, na primer, o Muhadžeri vakergja, mange da nane bitno ke džava mačhenge, dali ka ikala mačho, dali na. Mange but i bitno o relaks. But i bitno te smirina me živce. Znači, ked iklovea mačhenge, nane vrska kaj džaja. Iako amende ki Makedonija, i Makedonija nane bari. Znači, taro sa o strane te khuve 180 kilometri, 200 kilometri isi tu, pobari nane i Makedonija. Ama amen iklovaja. Amen ka dža pointenzivno, akava tu mangea sa akana ki početka već te vakere sa, Safet, ama tu mora te adžikere, akava amen akana pohari dža, kera i programa taro 1 sati, amen mora te ava, znači, dži adaleste. Tu mangea akana sati. Kava. Aj, te irana amen ko ozbiljno, kera lafi tari jekh ki programa, jekh pozdrav dži ko mo phral, hem o phral e Mikeskoro, biološko, mro phral i tano onaka, soske ceninava le, mangava, poštujnava, e Cule. Znači, ake o Cule da pišinela, me da sijum sine sevgjulea mačhenge, ali ki kraj ka gelem ki prodavnica, kindem po 1 kilo mačho. Sigurno o Miki posle deka la sine mačhe tari prodavnica, na sine deka lovingjem. Mora za kratko deka me phraleske keda sine ko odmora, keda te posledno puti, mislim da 2019, ov sine mande 2018 godina, kaj thana kate posle ka kera lafi kote, sine po da than, sine pretežno džava te lav, te lovinav mačhe ki reka. I o prvo frdi so frdingjem, ov astargja karaši. E, ma kriske mo phral, lele, akana so da kera, khuvgja i čivija. Men vakera khuvgja i čivija. Oje, oje. Ama dobro, ama to sine manca kate sigurno kako si čivija, ama agjaar korkori dure ki Germanija. Izvini. Ake me da pozdravljam e phral but, pozdravljam isto agjaar e Miki, Merem, jekh, so pendžarava le se pretere, pozdravljam sa okolen, kola so isi len kobor te jekh pozitivno komentajra, vo vrska kale hobija, soske o ribolov tano specifično hobi, rodela vreme, rodela angažirime, em rodela bari priprema. Najte, tumen sad, ama me na postavinava tumenge o prašanja, tumen odgovorinen. Tumen trebalo te Najte suglasinava e Safetea, me kolegaja, me amalea, deka na siem profesionalci. Amen na siem profesionalci, niko sportska ribolovcija, so profesionalni ribolov bavinena pe okola manuša kola so lovinena mrežaja, znači, Big Basket, znači, ake sar so isi kooperacija ko Dojransko jezero, sar so isi akala kate ki amende isto ko more, kola so lovinena, kola so tale faktički grupa ili firma koja so lovinela mače. Amen siem sportsko ribolovcija, e amen dikhaja amaro sar hobi, amaro sport, te dža te lovina, ki trska, ki tapa, ko lov. Ka dikha kola razlike između sportska hem vavera da ribolovcija. Ajde, kava te počina amen pohari, ali sigurno te pozdravina prvo amare dikhutne, znači, prvo pozdrav džala dži ki Ajdin Vijen, dži ko Eli Jašar, kova pozdravila i tu da Miki, znači, kako Miki, pozdrav. Dži ko amaro phral o Gjuneši, dži ko Adlan Sulejman, adava tano amaro phral o Cule, znači, hem ma te bistra isto o Miki, kova so pofalinela, nek ovel sasto, me radujnava ma, normalno, deka sekaske godinela, keda nekoj čačipnaske, znači, pišinela jekh šužo komentari, te ovel amenge sasto, Miki, ake me da pozdravinava le, te leskere familija, trudinaja amen, Miki, potrudinaja amen te oven o emisije onaka baš sar lenge te del pe šajipa, te šaj te družina amen maksimalno ko najšukar način, hem te ovel amenge jednostavno fino. adaleske postojnaja, adaleske trudinaja. Jekh baro seljami, sar so vakergjum, sarinenge ko YouTube, da kola so na dikhava len akana taro portali, već dikhena amen, len da pozdravinaja. Pa amen, ake akana ka počina više amare pučibaja, i mada o Safeti taj o Roberti, ma te bistrav, amare phrale Roberte, znači Robert Müller, jekh baro pozdrav leske, em dži ko Senad Bugati, jekh baro pozdrav, dži ki Resmi Rašid, znači jekh baro pozdrav tumenge da hem tumare familijake. Pa ake akana počina amen amare emisija. Safet, pošto tu sian prvo puti mo gosti, adaleske ka dav tuke pobaro značenje nego e Mikeske, o Miki tano, znači, mo često gosti. Ov i tano jekh manuš kova so već ko niso način, ko inventari amaro i tano nabrojimo, i adaleske ka da poviše e gostoske, znači, nisave prednostija. Pa adaleske o prvo pučiba, Safet, tu već navedingjan deka dosta vreme, znači, taro tikne nisave berša, počingjan te bavine tu so ribolov, so sine adava kote so tu prvo puti otkrindan adava deka nešto isi, akava i tano nešto so bi mangav sine pokasno te kera mo hobi. Hem, adava prvo prašanje, mo dujto prašanje odma, dali nekogaš mislingjan te kere to hobi ko niso način te kere to hobi ko pravilno buti, te zavisine adalestar, te zarabotine te pare adalestar? Ka mukhav o mikrofoni, Safet? Akana šunaja tu? Akana šunaja tu? Sar počmingjum. Amare roditelja sine ribajra. Mo roditeli, em e muhadžereskoro dat, ola tane but šukar amala. Šaj o anava da? Znači, na, kaskere čhave sine? Oja, mo dato Avdo, oja. Me sijum e Avdoskoro čhavo, znači, mo dat tano dobor khaber ribari, o Ramče ribarot, mo tetina, znači, ola zajedno, znači, dobor khaber. Me odoleske vakerava deka taro tikne berša. Ama but i interesno ked džaja, na primer, ked le i crska te majne, te ikale mačho, odova i tano but jekh interesno buti, na džanav sar te opišinav, em sar te objasninav ode. Ake man isi ma jekh amal, so amen lilem le amencar, jekh puti, iako na mangena sine te šunen bašo o ribolov, me ajde phenava, ava jekh puti. Te svidžingja pes tuke šukar, na svidžingja pes tuke, džaja mi gjon ma phenava, nane jekh buti dali te ka ačhova ili na. Ama ake potrefingja pe, ikalgja jekh mačho, raduingja pe but. Za kratko vreme, za kratko vreme, gelo kingja peske oprema, kingja peske crske, kingja peske sa odola bukja so valjani, znači, bašo jekh ribolov te ovel le. Hem akana, zvoninela sekoja dujto dive, vakerela, hajde džaja li mačhenge, hajde džaja li mačhenge. I, oja, oja, odova tano jekh zaraz, jekh zaraz, zaraz. Sar te vakerav tuke zaraz akana. Možda nekaske zaraz odova, na primer, nekoj so nikad na mislingja te ovel ribari, jekh puti gelo, i jekh mačho ikalgja i počminela dajle, dajle te džal. Počminela više, zarazinela pe, znači. Hem but manuš smirinela pe, znači, ked džaja ko samo ribolov, ko samo pani. But smirinea te živce, znači, našavea celosno te problemija tutar. Znači, nane tu ki godi ništo. Nane tu ki godi niti romi. Dali zamislingjan nekogaš to hobi te kere le, sar vakerela pe adava, to hobi te kere le, znači, ko jekh tri buti, koja so adalestar i te finansiska, taro finansisko aspekti, znači, adale te zarabotine te pare, te izdržine te. Na, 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 na. Amen na mislingjem odova, nikad ni na gelo mange ki godi. Em, sar prvo, amende ki Makedonija našti kere odova biznis. So, Isi sveža mače. Na šungjum tut. Me džanava deka, ja, biknena sine sveža mače, o mesajra sveža mače biknena kova. Oja, oja, isi amare čhave, amare amala katar ribajra, akana tani sezona za dojran. Akana i sezona tani ko dojran, džana ikalena po 20, 30 kile mače. E, o znači, ko jekh dive. Me džanava me amaleske so džala ki godi, akana so bi davine me da te ovav ko dojran. E. Iskreno, znači, ola džana akana, iskreno, e, točno. Iskreno, da falinena mange but o thana sar so o Debarsko, Mavrovsko, aj ko Mavrovsko sijum sine but poslabo, džaja sine, ali ko Debarsko, ko Dojransko pogotovo, em ko O Dojran više istorija kergjem le. Ja, panda falinena mange, me den deneske da džala da mačhenge, ake dik, akate isi ma, mora te vakerav deka isi amen jekh baro bogato rešno rivjeri. Akate katar talo sadna pina kilometre, često džaja doriga. Me poviše se zakarim džala sijum ribolovco, bašo rečno ribolovco, i bašo ezere, znači, slatkovodno mačhinge, otkolku baš ko more. Ko more džaja, pošto mange akate paše but, najviše vreme, ovako. Našti izdržinela, zamisli, našti izdržinela te mukel te postavinav leske o prašanje. Ov odgovorini. Pa me džangjum, na, me džangjum kaj ka dža, da nešto, okej, ajde, postoji. Ama dobro, džabe na sine novinari, znači, celo životo gelo leskoro ko novinarstvo. Znači, ne, amen, na neko prvo puti si prvo Miki mande ki emisija, znači, ko sa o emisije, dži akana uvek udžargja me te postavinav leske prašanje pa odgovorinela, ama ko ribolov, ake ka irana ma, ko ribolov, soske akava Ka čhinavav tu samo, Sergio, ke šukaripaja. A ov rupinela sebepi ov džanela deka me na sijum but lafčija. Znači, me našti kerava but lafi. I ov samo ufrnela pe, pomožinela ma, pomožinela ma. Safet, me so slast ka šunav tut, najviše so sad nostalgično, mislim, panda si nostalgično baš ola amare ribire, manga tutar te šunav isto sar halo mačho, savi, ki savi sprema, ka Te irine ma, te irine ma hari kola sikavanje. Prašanja, dikhen ma, len mandar sa o prašanja na ne. Tumen but ribolovcija, bre. Tumen dikh, isi tumen jekh baro sabri ki trska, em udžarena o mačho satenca. Ama kate nane tumen nikako sabri, isi ma. Me mora te avav akana ko adava, deka sar alem ki adaja ideja, već ko samo početok počingjum te vakerav, ki ideja aljum, otkova kergjum e Mikea skroz averesta nešto lafi, i khuvgja ma adava, dikhlum le, džanava deka džanela šukar te spreminel mače, i aljum ki adaja ideja, vakergjum, džane so, Miki, ajde te kera emisija bašo ribolov. I ov vakerela, ama Sergio, man ko kozmo sati khorani emisija, ama ko šunda ribolov, mukla khorane serije da, okola da. Akava sine leske jekh odmah prihvatinde, bizo problemi. Te irana amen akana ko prašanja. Miki, dali ka šaj te objasnine amenge, džanava deka taro rešažirine, uvek nešto čačkinea, kate okote, pretražinea. Dali džanea, otprilika, kozom postojnela o ribolov, mada džanava deka but vreme istorisko, ka irana ki istorija. Koj sine adala, sar alo dži ki loviba, agjaar sar avdive so lovinela pe, znači, ekstra adala, sar vakerela pe, o kašta, pa savi hrana, pa sar so, dali istorisko šaj te vakera amenge nešto tari? Akana ako mangea naučno, na džanava naučno kotar sar so, ama džanava deka o prvo puti kada o manuš počingja te hal o mas, taj sa odola so tano živo, talo palo baro potop, taro Nua. Na akari. E, na točno keda sar defininela pe istorisko o ribolov, najverojatno pojavinela pe ki odorja but, but angleder, but, but angleder, ko vreme keda o manuš osetingja, ili sine možda bokhalo, pa na džanava, stvarno na džanava, nikad ni na sine ma disavo isto, akava disi volja te istražinav kotar poteknela o ribolov. Edinstveno so man interesinela ma sine celo životo, u stvari, celo životo, pardon. Edinstveno so man interesinela ma o ribolov, kaj ka džav, so isi ote, savo mačho hala, ko so hala, em savi sprema treba te ingarav odori. Dobro, okej. Ake panda jekh ideja, tuke pa šukar ka ovel ko naredna nisave amare emisije, ko ka oven za ribolov, te ove primer poviše informirimo istoričko da, naučno da, te dikha, znači, kotar potekninela, adava i tano uvek interesno. Tu džane deka ako amen mora te džana o Mangea te vakere mange, mangea te vakere mange deka dija ma domašna zadača deka na doleske. Pa ajde, dobro, akana me na mangljum adava te vakerav, ali pošto tu korkori vakerea, javer termini na vakerea ma, i posle vakerea mange me tu te čhinava tu, pa ka čhinav tu, ka dikhav tu kaj, ki koja strana džaja. Znači, talasna dolžina ili frekvencija, tano te, nane važno, prodolžite prašanjenca. Ake, kavav ko, kavav. Miki, u stvari Safet, ake, sar so postavingja o prašanje o Miki da, so lea, save hranaja, em sar pripreminena tumen uopšte ko loviba? Sar loviba? Ili te vakerav kaj Radžana, znači, te lovinen mače. Koj tani tumari priprema, sar pripremina, soj tano primer o najglavno značaj amenge so me na džanava primer sar funkcionirela adava, so trebela kova vreme, sar prigotvinea tu, koj tani i priprema, dali ka šaj te objasnine amenge primer, amende ki Makedonija? Amende ki Makedonija tani i priprema, amende ki Makedonija i priprema tani standard. Ako džaja bojnikoske, i bojnikoske i krma džanela pe, džanela muhadžeri, da, lea tuja bajati maro, pherea jekh vrekja, bajati maro, te šaj počesto te krmine le, odija tani i priprema bašo bojniko keraja lafi, znači, akana. A akana tani sezona, na primer, e bojnikoskiri. Savo mačho i tano bojniko, ki savi sezona, šaj te lovinel pe adava, šaj te objasnine? Bojnik. Ov tano hem ko nilaj, ama poveketo i sezona leskiri hajbaskiri tani akana, akava periodi. Znači, noemvri, dekemvri, januar, akava vreme tano aktivno. O bojniko, popadika, na primer. Ake avdive siem sine amen, mačhenge siem sine ki Crna. Na džanava muhadžeri dali voopšto sine ki odija reka ki Crna, dži kote sine akate. Aktivno sine i crveno perka. Znači, na mangla ko ništo te hal, na mangla duri ni krma, ki čar počmingja te hal i crveno perka. Man čudingja ma ki čar i crveno perka, prvo puti ko mo životo dikhava ki čar te hal i crveno perka. Znači, isi promena ko mačho da, našti nikate mačheske, kerea tut, kaja hrana, dovolno tani leske. A kale hranaja ikalaja milion posto mače. Znači, na džanđola pes lestar. I odoleske na sian tu, dobro, akana te kergjem lafi ezersko, na primer, te gelam ko ezerska kola, te džaja šaraneske, te džaja koleske isi pojaver priprema, ake odoleske tano hareca poiskusno kova o muhadžeri, ka vakerel tuke o muhadžeri baš odova. Dobro. Spreminea, ama, spreminea adala. Ake avdive sabale, primer, sar tu pripremisarelan? Kola i tane adala tipična pripreme tre? Ti trska u redu. Ma, i sabale rano. O pripreme amare, sar avdive so gelem, erati sine gostija, nakhlem amenge but šukare, zamislim pašljovea ko 1 o sati, a ko 4 o sati mora te ušte. A, ko 4 o sati? E, akana dozvolin samo te vakerav tuke. Ajde. E, akana palem kerava mange alarma ko 4 o sati, odnosno pre te uključinel pe si alarma, me jakha phravdile. Isi tut ki koja odova andre, i pilička mrdinela, vakerela tuke, Safet, ušti, spremin tut, mora ni te dža. Znači, ko 4 o sati sabale uštiljam oja, dogovoringjem amen ko 4 te kvaštikljova, znači, ko 4 dži kote pija ti kafa, spreminea te bukja, odnosno tu spreminea uveče sa te bukja. Sabale samo uklea ko vrda em džaja. Kozom vozinea, primer, otprilika, kozom vozingjan avdive? Ili uopšte, kozom? Pa, ake avdive siem sine ki Crna negde 120 kilometri. 125 kilometri. Isplatisalilo? Ama nane bitno, amen na dikhaja ko dali isplatinela pe dali na. O problemi nane, na kraj pe lafi baši isplatibe. Isplatibe, na. Odova ko srž, ko jekh hobi, jekh sport, manuš na sola po celo rat, dži sabale, dži kote spreminela pe i ašta akava te spreminava, ašta akava te kerava, akava te kerava, te minol thava, te minol udice, te minol plovkija, te spreminol prihrana, ke se so vakergja o Safeti. Pa dodeka kergja sa akava, alo 3, 4 o sati, već mora te khuve ko vrda. Iskreno, mange te kratke, mange but falinela odova. I pokraj odova so diso puti kerava sine kasno, rakjate buti, keda kav kher na astarela ma sine o sojbe. Lava mi torba, i kava, dikhava, okej, sa šukari, thav, dali dikhea ti, pripreminea ti sprema, te jadice, te kola, da. Prihrana, pa ako nane tu dovolno, te vakerav, kale kirime, ili ne kirime, pa posle telefonja, javin pes ko prijatelja, koj tano thavdo, kaj šaj te dža ko 2, 3 o sati sabale te kine, dali ko aerodrom, dali ko Madžari, dali ki Kislavoda, na džanav kote, akare kote, to bistergjum, da. I sa džal tuke kova. Međutim, keda avela o vrda te amale, ili keda uklea tut ko vreme, a upalo, lea tu voda keda te dža te khere te amalen, te prijatelen. I taman khedea len, gotovo spremno, akare kore, i prvo stanica pre te cide o drumo, tano jekh najšužo doručko so šaj te hal pe. Oda ti dža ki emisija Pekara, tele o jogurečke, ti baničke, to bureko, i ti sid pogače. To bureko. I ajrani, te beše te ha maro, te kvakre, pa kena se spreme, edo, te cide ko drumo. Pa edvaj dikha te ave ko pani. Čim avea ko pani, na dža so te phrave, ni kafa na pila pe tuke ništo. Tu dikha prvo te phrave, pa te phrave i trska. A posle te pije te kere. Znači, mange palino, mange, me sa petjara se, Demiri da, o Jimmy Albert da isto, o doktor Koljo da sine diso puti počesto, sine štar, pandž, neko, al so dža sine. Pa čak što više ka kratke me, ajde kana te phravi e tajna deka namerno kergjum jekh tikni provokacija ko soj televizija, dži kote kerava sine, em ko Šutel, em ko Beter, vakerava ka keda reklame, ka kerava kava, ka sniminava emisije, ka keda reklame, ka keda pare, samo te ovel ma možnost te džav em te ubacinav odova delo, tari odija priroda, tari odova staribe, tari odija, tari asavko eksport. Em kerava sine da asavke emisije, mora te priznajnav deka ke o Safeti džanela but šukar deka ke me emisije so kerava sine, sine jekh emisija samo togaš, Safet, pomoži ma, sar vikinela pe sine o manuš, ov sine potpredsedateli taro Ribolov sojuz. Oja, sine le programnica bašo ribolovna, bo kja bistergjum o anav leskoro. Na, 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 ov mukha, ov so sine amenge sponzori. Okova so kerela, so kerela sine emisija bašo ribolov ki Telma. Ov sine, ov sine le emisija isto, oja. Kaj o Idrizovo, o zato sine privatno jezero, isto agjaar, keda kedingja mange o grupa. Najjako ribajra tari celi Makedonija. Pogotovo šaranja. Amende sine, amende talo, ako tale, akana te kera manuša kola so pendžarena but šukar i koja, talo šarandžije. Ske amende tale o šarani, jekh taro najbare kapitalna mače, em o somi. Sa talo kova resto potikne primerokija, međutoa šarani amende ki Makedonija, taj o somi sine tale ogromna, ogromna. Me džanava sine jekh, mo dad keda kerela sine rahmetlija ko geološki zavod, disi firma sine ali, znači, kerela baš i 70-te godini, ali jekh firma, geolozija tari Germanija, koja so trebingja te dikhen dali brana ko Tibeško jezero tali šukar. Znači, pa kozom berša kedi, ke dali si disave problemija. O manuša samo so khuvge ko pani, sa so akala mange mora te iklile odma. Darandire soske uzi brana dikhle bare monstrumija ili podmornice taro somija. Amen džanaja deka o somi talo mačo kova, ako talo kerela plafi bašo somi, taro 2 metre, 2,20, 2,80, 3 metre. Ov na plivinela but, ov na dvižinela pe but, ov bešela pe ko than. Ali odoleske upotrebinela pumaro muj kova so samo sisivinela. Koj so nakhela, resno sisivinela. Odoleske postojnela jekh javer finta bašo somi, sar te ikave le ki površina. Oda talo te nervinel. Soske e some sa nervinela le, bilo savi buka. Ili nešto lolo te nakhel angli leste. Ili buka. Te nervinela le. Mande sine jekh emisija, ko Šuto kergjum, ke manušen, na džanav dali o Safeti sine mancar. Oja, oja, džanava, džanava e manušen. Kaši Vlada, manuš, sine jekh emisija, ko dojres ko astargja jekh najbaro kapitalno primer taro som, taro 2 metre ta 70. Oja. Em astargja le, duri obesingja le, duri obesingja le ki granka. Oja. Astargja le ko dunavsko način. Kova i talo oda dunavsko način? Oda dunavsko način vikinela pe bučka. So i tali bučka? Bučka talo isto e kaš, specijalno kerdo, nešto sar slično akava so khuvena o tapani. O tapani, ja vakeri, oja. O davuli. I ov, mora čamcoja khuvela pe andre, khuvela. Oja, khuvela ko čamco, dža avrijal em, pa odova khuvea dum, dum ko pani, ama ko disave odredeno intervali, me nikad na džanava, nikad na lovingjum ko odova, objasningja mange manuš. Ema, ako jekh odova isto vreme, dži kote ov khuvela, ov već isi le zakažimo ki jekh trokuka ili bari, saj te vakera, čengeli da šaj, kote čengeli. Khani, kotor tari khani, kotor tari baro džigeri, ali uvek upri udica čhela nešto lolo. Kotor. I frdela le ko pani. I sar frdela le ko pani, ov agjaar akaleja bučkinela. I odova nervinela e some, i o some avela, zgapčinela le. Leske trebingje, vakerela sar so vakergja sine togaš ki emisija, isi ma ko YouTube delo tari leskiri emisija, trebingja leske 3 sate te ekvaš te ikala le avrijal. Ali vakerela keda već ikalgjum le ki površina, keda dikhlum o muj leskoro, te phene sar guma taro fičo iklilo mange. Znači, balavi sine akana kozom sine baro o muj leskoro kola vreme. Dobro, ako splašinena tumen, ajde, mukava sine jekh šuže slike isto taro Miki, kova so nadinava ma deka ka uspejnel mange te dikha akate, a tu ka objasnine mange, Miki, kote adava? Dali dikhe? Ajde. E, akava tano akate paše uzo aeroport, akava ma čhoj tano, me na sum niso specijalistija bašo morsko mačini, na pendžarava len, odoleske but slabo da lovinava ko more. Akava ma čhoj tano jekh but ukusno roše, vikinela pe, soske sekogaš akava vrsta mače arakhljovena telo grebenija, znači telo bara, i tale skroz paše uzi obala. Znači, ako lovinea paše uzi obala, but često šaj te arakhe, te ave dži ko asavke mače. But i tale ukusno, kilo tano lengoro 19 evrija, megjutoa me, pošto na pendžarava le kova so tano, dikha na astarava le, nego astarava le taj udica, pa više, akate uspejngjum te ikav i udica, te frdav le ko pani. Znači, mače kova so na pendžarava le, pogotovo ko more, me sum akava ribolovco, bašo slatkovodna mače, poveće frdava le. Sine ma isto agjaar ko Villefranche, akate 15 kilometre, ko jekh aver dis, ama isto ko more, kote so astargjum oktopodi, a ikalgjum, isi ma jekh, isto asavki jekh snimka, da ma na mukljum ki odoja snimka, frdingjum la, na džangjum sar te astarav la, na džangjum sar te ikav i udica lestar, tari. Akava tano isto mačho, Miki? Molim? Isto mačho akava? Na, akava tano cipla. Akava tano cipla, me mislinava deka o Safeti džanela kole mačeske kerela pe lafi, akala mače tale povećeto arakhljovena ko more, megjutoa arakhljovena taj ko pani, ki reka, ko slatkovodno panja, kola so tale paše uzo more, uzo vliv na more, po nekobor kilometrija. Inaku nane tipično slatkovodno mačho. Akava mačho i cipla astarela pe većinom ki, astarela pe ko maro, ili mukhela le ki površina, so jekh, ki vaser kugla, znači bešela pe ki površina, e maro zakačinela le ki udica, em ov ačhola peske maro ki površina, i ov sar so avela, ali mora prethodno te phrdel leskari prihrana, sar so kerela o Safeti, o maro kova so ka ačhol ko pani. Akava tano karaši, akava tano astardo isto ki reka, akava tano ki reka Sin, akatar mande 45 kilometre dur, pa sar so prinike me poviše džava te astarav mače ki reka otkolku ko more, em soske sum sigurno deka akala mače džanava len, da tale hajbaske ili nane hajbaske, ili sar te astarel len. Akava tano karaši, negde sine le oko 450 grama. 450 grama, dobro. Oj. Iako izvinela le maro. E, akava tano jekh specifično mačho. Isto Villefranche, akate tano paše 15 kilometre. But ukusno mačho, kova so tano parno mačho, inaku nane le but kokala. Jekh taro pobuter ukusno mače tano ov hem i dorada. Akava astargjum le ki, akana sar vakerela pe odova bibi, našti te objasninav tumenge, nane amende ki Makedonija. Bibi tali jekh sar kirmo, ama tano thulo but, boga mi, ta može sar te kratke sar mo parmako tano thulo. Skupo tale, šov kotorja tale ki paketi tale 7 evrija. Tano specifično kirmo, kova so tano baš akava tipi tano mače, znači, akava tano sars, akava tano negde poviše taro 600 i nešto grama. Sine ma sreća te ovel ma video da soske sine i čhaj da mancar. Kola vreme dži kote ov sunčinela pe sine akari, provinola sine, kola vreme ikli taro pani baš keda astargjum em kergja i snimka, keda astargjum le, keda ikalgjum le avrijal. Inaku, akava, na snava. Vakerava, akava samo so astargjan le, friš. Akava samo so astargjum le friš, samo so ikalgjum le taro pani, isi snimka da, mislinava deka isi jekh snimka so snimkingjam i čhaj, a palo odova snimkingjam akale mačeja. Inaku, akava mačho em i dorada, kova so tale jekh taro najukusno mače, em skupo tale but, Negde taro 22, 24 evri o kilo. Mora te vakerav deka kate kaj sijum akana momentalno, on tari levo strana, tari levo strana taro akava more, isi but restorantija. Znači, akava tano tikno than, ko Villefranche isi but restoranti, palo restoranti. Pobuter ribajra, kola so astarena mače, bitinena len ko restoranti. Soske tale sveže. Akava mi ki vavel. Akava tano isto ki reka Sinj, akava nane, akava tano kleni ili kleni tano, mislinava, Safet, soske stvarno akava me astargjum kleni, ama na džanav dali tano kleni, soske isi le disave aver forma, disave aver boje, ko pučibe manušen kaj so pendžarava, vakergje mange kleni tano, megjutoa našti tano isto kleni sar so tano ki Makedonija ili ko javera rečno ribija, во зависност taro mačo so hala, во зависност kote tano, savi hrana tani leske dostupno, em agjaar menela pe, inaku tano kleni akava. Akava tano isto jekh rakjate astardo mačo, ko akava than isto ko Villefranche, boga mi tano uživante, ta kratke pravo. Baš akate kaj sijum ko restoranti, akana dži ko 11 o sati, non stop tano svetlo the, odnosno the ki porta, poviše vreme astarea rakjate mače i dela but šukar, kova isto agjaar, vakergjum tumenge, ki Wasserkugelna, em ko Maroko, kova. Poviše od, akava tano više isto karašija, mislinava tale kova. Oja. Arakhle tale ki reka Sinj, kaj svaki reka na kilometre ko Kan, paše ko Kan. Znači, me arakhljova ki Nica, o Kan, Saint-Tropez, o Monako, mesna sredina, ale tale sa negde paše 110 kilometri, onda dur. Taka da isi akava Alpes-Maritimes tano jekh delo kote isi tut jekh baro, baro, baro prostor za morski ribolov. No, isto agjaar, isi tut pobute reke, soske me arakhljova katare, taro početo taro Alpe, Alpe taro planinsko masivi, jekh 60 kilometri. I poveketo reke so tečinena taro masivi, vlenena pe, ake tale akaja snimka baši svaki snimingjam ma, baš keda astargjum le. Akava tano odova o Sark. O, paše hari te džal sine, pa dur hari. Pa dur i tali, e, tali prostor, kate kaj so i tali sine betoni, ama kate tali o karpe. Megjutoa kozom te dikhela pe. Da, reakcija mačeskiri, dikhela pe keda huljava tele te lav le, isi pana snimke, isi bogato rivijeri, em so e but, ka kerav tumenge, me baš e Safetea ili Albertea kergjum pre nekobor dive lafi baš učestvo ki emisija, kote so pučlune sar amende o cene bašo ribolov. Mande stvarno džanav deka na sijum iznenadimo, megjutoa palem iznenadingjum ma, keda šungjum deka tali odorija 6000 dinara, znači skoro 100 evrija, a kate amende ki cela Francija, znači, ko sa o rivijera, rečna rivijera, sa o slatkovodna panja, osven o privatna koštinena 95 evra. 95 evrija i dozvola godišnja. Amende, Muhadžer, amende, Muhadžer, tani i Skopsko, i Skopsko tani 2400 denara, odova ovela tuke negde 40 evrija. A i republičko, znači, ki celo Makedonija to te astare tani 6000 i nešto, pa 6, 7000 tani. Znači, but pojeftino tali, poskupo tali nego ki Francija, kana tu zamislin, o rečno rivijeri, o uslove so dela tuke kate i priroda, em amende ki Makedonija nane isto. Kerela pe than bašo uzduž popreko 250 kilometri, a kate kerela pe than uzdužno popreko taro 1000 kilometri. Znači, i razlika tali bari. A i dozvola tali but minimalno. Sevgjul, Sevgjul, mora te ubacinav ma ko akava, moram te vakerav deka o ribolov da nane jeftino sport. Znači, o ribolov nane jeftino sport. Zamislin tu, ti kljovea akana harica podur te dža taro Skopje, naj harica valjani tuke taro 25 dži ko 30 evrija samo drumoske, a zamislin to hajbe, to pibe, to resto okola o bukja. Em zamislin, na primer, akana zavisno so priprema kerea, nali, sar preska so pučla, zavisno so priprema kole mačeske džaja, na primer, tu, ko odova than, hem koja priprema kerea tuke i krma, na primer, so valjani te krmine le. Znači, amende ki Makedonija, džanela o Muhadžeri, siem sine amen često kate, but počesto siem sine zaedno Sar mačhenge, sar ked keraja sine emisie kole e Muhadžerea, džaja sine, sniminaja sine odola bukja. Znači, zavisno kole mačheske džaja hem koja priprema kerea. Safet, dali desisalilo pe, Safet hem ili Miki, šaj sa džene te odgovorinen ko akava, dali desisalilo pe nekogaš te džan hem te iranen tumen čuče? Na, nekogaš, amende ki Makedonija, ki Makedonija kerava lafi, na primer. Često puti slučinđola ko avdisutno vreme, ko akava vreme, sebepi amende o reke tane but upropastime, nane odola reke sar so sine, ili sar so pamtinela len o Muhadžeri. Džaja, iraneja tu bizo mačho. Ama nane bitno mačho. But i bitno relaks. Me mange, me ked džava mačhenge, me nikad na nervirinava pes. Isi amen prijatelja, isi amen prijatelja, dosta ked džana nervirinena pe. Ej, abe, sa odova trošako kergjum be, mačho be na ikalgjum. I me asava mange. I ola često vakerena mange, abe, soske ase. Abe, Romalea, ako mangea sigurno mačho, ka dža ki ribarnica, ka le tuke sigurno tano odova mačho. Tu džaja, znači, džaja na slepo, ama but i bitno o družibe, hem o relaks, ake me vakerava. Me ked džava mange nane bitno dali ka ikala mačho, dali nane te ikala mačho. Avdive sine aktivno, dosta sine aktivno mačho. Avdive Miki sine aktivno, i Popadika sine aktivno. Amen kaj so siem sine akana, zamisli, nikoj mačho na ikalava. Amen kaj so bešlem ko than, em ki čar majnaja, znači ki čar, o Alberti sine amendar potele, ked alo ki amende, amen ko jekh tikno than siem sine, duje dženenge super tano odova than. Nali ki reka ked majnea, mora te ove harica podur te šaj te dvižinel pes tuke i koja i tapa. O Alberti ked alo sine le trin mače andre, amen sine amen, pa poviše taro 1 kilo sine amen mače amen ko mreže. I kergjem leske da, zamislin. Tajsa te ki emisija ka vakerel, me astargjum 10 kile mače. Živijal be. Na, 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 na. Na, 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 na. Ake, žalosno samo so na sine amencar ov da avdive ki koja ki emisija, te vakerav tuke angli leste sine akava. Ama o Kačmani, dobro, me tu džanea, me sijum slabo ki reka, me na kerava ma, me sijum ki reka, me odoleske vakergjum na sijum profesionalco me. Me sijum amateri ki reka, ki reka me na džanava te astarav but mačho. Ama o Kačmani kergja le lomi. Keda siem ki reka, Safet, me džanava deka tu na astarea ke, me da sijum isto agjaar, me na astarava mače ki brza reka, bašo mrene, pastrmke, klenja te brkinav ka asavko. Pa poviše sijum bašo virija, em bašo ezerija. Ake akala o snimke so mukljum tumen, so mukljana akana o slike tari reka. Ode tani reka koja so uzi, nae reka koja so džala, znači, silno, pa te mukhavi tapa, te dvižinel pe. Me odova, me sijum poviše sar mo dad, rahmetlija, me sijum poviše bašo statično ribolov. Tvrde em džakja. Ali mora jekh trska te ol tu ko vas, te kere zanimacija tuke agjaar dang, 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 dži kote okja khula ili dži kote okja kela pe si. Dobro, dali ponekad te astarel tut adava nervoza, ili pa te vakere, ej, avdive na, uopšte na džala. Slučingjovalo odova. Nane jekh puti te džala. Muhadžer, slučingjovalo odova. Nane, na, slučingjovalo odova nekogaš, na primer, nervoza te astarel tut, soske, na primer, sijan ko isto than, isto dubina, isto mamco čhivea, to amal nikalea, tu nikalea. Odote harica khuvela nekogaš nervozna. Isi jekh bari razlika bašo odova. But vlijanie kerela. Dali i oprema tani isto? Znači, i udica, i tapa, kozom ingarela nosivost, em o thap. A kad isi jekh phuro manuš, bosanco, ta kratko pravo iskreno, amen diso puti često džaja me, akava o jekh mo kolega Rom tari Srbija. E, ama ov tano leskoro amal, ko bešaj tano manuš, tano negde oko 60 godini, pa še. I amen keda ka dža, ov ka ikalel trin, štar, pandž šaraj, akava mače, me ka ikalav jekh duj. Ili trin. Uvek poviše mandar. A mora te vakera so vakergjam preske, i tapa uzi tapa bešela agjaar. Jekh uzo jekh. Nego problemi soj tano. I tapa, nosivost e tapakiri. O thap, em i udica. Akana ka jekh problemi baši cipla. Odova prvo mačo so pregeska vakergjum. Leske trebela najhari njan tikni udica. Udica trebela te 12 ili 14 udica. O thav 12. A i tapa jekh grami te ekvaš. E, akana dikhea li kozom le isi le tikno muj. Ama keda pelo muj tano agjaar baro, ažde. I misli akana ov, ov mangela ki asavki udica te hal mar, te hal. Ki asavki udica khuvela. Ki aver udica so tali bari, ov. Okej, na, ama Muhadžer, akana, akanaske primer akate džanaja amen, isi amen, na primer, ke džaja te kina, i sprema ke džaja te kina amenge, kinaja amenge isto thava. Znači, isto jadice isi amen. E, akana ko tape dobro, ko tape možda, na primer, ake man avdive sine ma, na primer, 1 grami tapa, a e kole, e kačmane, uzi mande sine le 2 gramija tapa. Ama ked mangela te halov, na birinela ki tapa, Muhadžer. Birinela, birinela, na, dik. E pa, našti javer so te ol. Ili tu, ili o problemi, tu na primetinea i tapa šukar, sar ov, soske normalno, dik. E, najverojatno isi la pojaver, e, popadika isi la pojaver hajbe, pojaver hajbe ko kova. Oj, samo mrdin kerela okova vrvo. Ema kova cindela em gotovo astargja la, ama tu na dikhea odova, so dikhela ov. Gotovo. Ama od početok sine mange odova, oja. Dobro, kačman, so i buti, tu ikalea, me našti ikalava, so i buti. I ked vakergja mange posle, a premetinava la me, džane, ov vakerela, Safet, ma adžiker, nane akava šarani, nane akava kleni, nane akava bojniko te lel la, nali? A kaja vakerela, dikhe, isi la odova, amari izreka odija, sar vulgarno harica upotrebinava, nali, odova, sar, s izvinenie, kurvinsko hajbe. Aha. Dobro, interesno i tano sa akava so šunaja, čhavale. Normalno deka but bukja da na haljovaja, na tape, mape, ala bukja, to amen na bavinaja amen. Šuna. E, akana te ava, desinato, te hal tari udica, a te, primer, te na zakačinel pe ki zakačal. Slučini pe? Niti na haljan o. Slučini pe odova da. Te hal. Znači, dali desinela pe o mačo te hal, a te na zakačinel pe ki zakačalka. Oho, oho, milion puti. Desinela pe, pogotovo ako frdea ko maro. Kastarle dik, ov na džala, o mačo na džala direktno, o mačo na džala direktno te hal celo odova so isi te ko. Te napadinel. Ov džala, griskinela peske akatar, akotar, pavola čepkinela, kerela, kerela peske, pogotovo šarani. Šarani, šarani avola, lela le ko muj. Najlesno te, ko šaj najlesno te vakera? Dali šaj te vakere? Ova mačo. Ked hala o mačo, Sevgjul. Sevgjul, ked hala o mačo, saj tano lesno. Zavisinela. Ked mangela te hala o mačo, ked na birinela, o karaši tano najkova mačo. Znači, nane promašaj ko karaši. Bilo so te čhive leske, ako mangla ov te hal. Dali ka ovel tut thulo thav, 20-ka li, 25-ka te mangla nek ovel tut, 13-ka da, 12-ka, 15-ka, 16-ka. Ov ako vakergja deka hala, oleste nane kiksi, znači, maj nikal, maj nikal, maj nikal, maj nikal. Safet, a so e adava 13-ka, 12-ka, i udica ili i... Na, o thav, o thav, o thav vakergjum, o thav vakergjum, o thav. O thav, tamam. Soske isi tut različito vrste thava, thava. Isi tut različno firme taro thava. Isto 12-ka, primer, isi tut peto vrste taro thava 12-ka. Koja thava 12-ka so tano, ka vakere astarle čhingjola. Ingarela 2 kile ili 1 kilo, ama isi 12-ka thava so tale skupo, e tale but skupo, a šaj te ingaren po 2, 3 kile, 3 kile te vaš. Otpor. Isto taka te, o ribolov tali jekh nauka, Sergio. Zamisli akana tu upotrebinea olovo, 50 gramija. Mangea te fre dur. Ama ti trska ingarela 400, 500 ili 200, 300, ne znam kozom tale ola. Našti, nane, na korespondira, ka jot ki trska. Znači, tali nauka, ako na džanea šukar, ko savo olovo te, ki savi trska, kozom olovo šaj te džavel. Ili kozom šaj nosivost ingarela thav. Odija udica. Isi udice 6-ke, 12-ke, 13-ke, bangili, najkvalitetno. Ma isi udica so tali isto 12-ke. Ispringovala. Dobro. Ka stavela na šansa. Znači, amen kergjem lafi taro reke, ezerja, morja, dali si akana specifično mačho, samo ko ezero šaj te arakhel pe, samo ki reka, ko nekoš pomešime. Isi, pa akana ka kratko dikh, i ohridsko pastrmka, tali avtohtono pastrmka, koja so arakhela samo ko Ohridsko ezero, nigde aver ko celo sveto. Samo ko Ohridsko ezero. Odija ohridsko pastrmka, samo ko Ohridsko ezero arakhela. Dobro. Znači, isi mače, koja so tale avtohtone. Akana kratko, znači, tali o Safeti, o Safeti šungja bašo akava, lani berš, mislinava, ko Dojransko ezero arakhilo jekh mačho, kova so vikinela pe paku. Ov i talo amazonsko mačho, Amazonija. Najverojatno nekoj mukhlja le ko Dojransko ezero, sebepi so sine ko akvarium, hem mukhlja le. E, akava mačho talo opasno. Akava talo sar jekh familija, o paku talo familija tari pirana. Samo so ko paku isi le danda sar e manušeskere, em napadinela, ov hala, znači, hranila pe so lisja, so dava tele, akare koja. Hem, isi li mače so kacinena, isi li mače so kacinena? Ajde, pira, pira. Sine arakhlja pes ko Dojran, isto ko Dojran mukhle pirana. E pa nane pirana, nego ko Dojran. Paku, Safet, o paku, o paku talo akava. Me šungjum deka pirana, agjaar vakerge deka tani pirana. Familija, familija tari pirana. Na, dobro, normalno, ko Dojran, znači, mukhle odova. Piranja. Ko Dojran? Arakhljagjovena, ko savo than akala piranja? Akava o piranja, amende nane, amende na postojnela. Oj, akaja specifično mačho talo tari Amazonija, najverojatno deka sine ko akvarium nekaske, mukhlja la ko ezero, ko Dojran. I oj množingja pe ko jekh vreme, ama isi sreća, ko so me čitingjum, pratingjum sine togaš, sine sreća so akava mačho, akaja vrsta mačho, našti opstojnela ko šundro vreme. So znači deka talo tropsko mačho, em deka ked čim alo even, oj ka mero. Em agjaar desingja pe, akava berš me na šungjum, preporučingja pe sine te pazinen pe so murša o plivačija, ili o murša kola so khuvena ko pani, soske odova mačho, interesno buti, nane talo bezobrazno, nane talo vulgarno, odova mačho ki Amazonija hala, phagela pe dandencar olija, akhora. Akhora? Uho. So perena taro kašta, ko pani, o taro kašta. Em agjaar preporučingja pe o murša te na khuven ko pani, te oven pretpazlivo, soske ov napadinela, ka napadinela testisija lengere, soske mislinela deka tale, ov na dikhela soj tale testisija ili soj tale akhora. Dobro, ajde te dža ko, soske ko interes e vremeskoro već jekh sati nakhlja, sar siem andre, dok ka sigate. Amen ka kera sati. Amen ka kera ekva sati ka kera emisija. Alo, ekva sati, ko te amen pendžareme ekva sati. Jekh sati već nakhlja. Ajde, ko interes e vremeskoro, isi ma pana duj prašanja. O prašanje prvo i tano, koj sine legendarno ribari ki Šutka, hem koj tano aktuelno legendarno ribari? Legendarno ribari ki Šutka na postojnela taro Ramče Ribarot. Znači, ov tano pročimo manuš o Ramče Ribarot. E Alberteskoro dat. E Alberteskoro dat. O Alberteskoro dat. Lestar, ke džaja sine ko Vardari, ame poveketo nali sar potikne ko Vardari, poveketo džaja sine. Samo so spomnea Ramče Ribarot, a ne može so nego, e, akana, on e prvak. Me ka popravljav e Safete, na deka talo mo dat, mo dat, Na, na, pa aš ka džav sine odori gada, ka džav sine odori gada tu. Na, na, samo sekunda, na phirava sine epiteti sar najbolje kova, megjutoa, me dade phirava sine, mo dat sine phiravela epiteti sar ribari kova so astargja najbare mače. Znači, kapitalno primer, okej. Ov me setinava keda agjaar ki Šutka, somi, odova somi sine, sar te kratke, na sine manuš kova so na alo ki vanila, ki purani vanila, te dikhel e some. Znači, ov sine o somi poviše taro metro i 80, 2 metre skoro sine o somi. Em odova sa ne rodela se te bikinel le, te bikinel le. A kote astargja le? Mislinava deka sine ko Tikveško ezero. Ema, džene magneti kinen lestar, kako sabi mi kinav tu neko dela kare kore, o mo dad vakera, na, ko vreme na kamo sastro, i kaj so kerea sa sine, vakera, ki tu ka mačvinga kere. Em ni jale me sasteske. A ma te kera bašo karaš, mislinava bašo šaranje. Vo tekot kao javera emisije, so kove slobodno, ake me vakerava bašo mo dad, možda kola kana deka vakerava ake deka mo dad, megjutoa, džanava sigurno sum deka javera da popure, so pendžarena me dade, za žal, but džene taro ja purani generacija so e o Ramče Ribarot, na džanav pana koj sine, ake o jekh, pana jekh phuro, Topanlija, bistergjum nane skoro, o Salija, o Salija. O Salija, bravo. O Salija. O Salija, akava vakere, ake mo dad, mo dad, ola sine ki grupa. Ake akava, ola sine ki grupa. O i tani generacija Safet Imer, so ma so trebingja te vikinel le adi jekh emisija, o Ismet, o Ismeti so bešela kare kaj škola, brakera Mešhamit, ovde talo jekh. Em ola ka korkori bašo kapitalno primero kea. Ola sine čeka. Ola sine čeka. O Manče, me džanava e kole, o Safeti vakergja amenge o Manče, ali ka ovel ko javera programe, neli, ka Manče li vikinela pe sine, sar ine adava, kana aktuelno. O Manueli, o Manueli, o Manueli. Ja, ama Manče poznat tano sar Manče, o Manueli tano. Ov ka ovel ko javera programe isto asavke ka vikinel le, nego mangava te džanav aktuelno koj tano onaka, ajde te vakerav. Akana, akanaske. Akana, akanaske. Akana, akana, o Demiri be, o Demiri be, Safet be. O Demiri Jaša, o Demiri, ov i talo specijalisti, ov kinela mače ki ribarnica, super, ov i talo najekvivalentno, mislim. Ako šungjam. Pa na samo o Demiri, o Koljo da, o Koljo da kerela sine odola bukja, o Koljo da kerela sine odola bukja. O Koljo da kerela sine odola bukja. Dobro. Akana, akanaske taro o poterne čhave, o čhavo, o Surhani, Sunani. Ko Muhadžer e Marčeskoro čhavo. O Marče o ribari. Ko pazari. Kaši ko pazari. A, kova te nane Gadijaliskiri familija. Oja, oja, oja. Ribari. O papo e Gadijaneskoro. Tamam. Leskoro čhavo akana o Sunani. Akana tano o čhavo, šaj te vakerav tuke, profesionalco. Mačho nikoj na ikalela o čhavo, mačhe ikalela. Zamislin, uzi leste ribara, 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 nikoj mačho, mačhe ikalela. Dobro, u redu. Adava da završingjem. Akana ma interesinela ma, sar šaj te osetinel pe, kova mačho tano svežo, znači, taro akana ikalgja le, kova mačho tari prodavnica kini. Šaj te osetinel. Ja, me mislinava deka me tuke kergjum ti lafi, nali? Oja, maca kergja lafi, javno sar. Tema. Dobro, ajde, o Safeti neka vakerel, i ka vakerav me. Ajde, ajde, vaker, ajde, vaker. Me dži akana na sine ma odija prilika te kinav mače, te anav khere. Me ked na astarava mače, me avava mange bizo mače khere, odova nane mange. Dobro, šaj pendžarea nekas. Kova so kinela, prema Alberti kinela li mače, ačho Alberti kinela mače ili, na, ili na, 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 na. O Alberti standard tano leste ko lafi mancar, našti, me mudarđum le, me kerđum le, odova tano standard. Na, vakerava deka ni o kova, o Demiri da kingja šaj, na, ama me Demiri, ja siem sine jekh, but paše, jekh ekipa siem sine leja zaedno, em, oja, isto puti ko Tikveško jezero, ma te amenge čuče, na deka ma ka palina amen deka kingje mače, nego ma te amenge čuče, ke hala pe mange mačo, desi da hala pe, paske te na kina amenge. Ašta, ma Muhadžer, me pamtinava deka tu kingjan sine, ašta, te kinava ma deka tu kingjan sine jekh puti mačo. Na, me so kingjem e mačoja, me zamingjem e Zorane, Zoran Dimove, šun akana so kergjem e Zoraneske. Pamtinava baš akana alo mange ki godi ka to so tu kingjen sine. Tu o Koljo. Meri, me o Koljo, i Meri, o Abdula, o čhavo akava so sniminela sine, ko BTR, bistrimava skoro sa sine. O Kabeldžija li? Na, na, o Bucko. O Bucko. O Bucko. A, o Gjuneši, o Gjuneši. O Gjuneši, o Gjuneši. A me koristina sine Zorane te del amen amaro, tumaro vrlo nevo. Te dža mačhenge, te kera mačhenge. Akana vakera amenge, vije ne, na ribolovi, ka ne, ne ideme, nemame pari. Абе, немате пари, нема пари. Еве, јас ќе ви дадам колку пари, ама ќе на рачунаеш така на mamče, trekatance, cigare, prevoz, o patarina, akare korija. O kazne, okola, sa. Znaš, na, kozom, akare korija. A, ne, ne, dobro, nema problem, ne ideme, ne ideme. Абе, сакаме да јадеме риба. Е, па, ако сакаш да јадеш риба, дај. И amen lilem sar pare, dingja amen sabota, na, rabotno dive sine, na, sabota sine, more, na, rabotno dive sine, petok, na setinava kova dive sine. Štar pandž džene amen gelem. Ova čhilo, kingja puru, svežo. Kingja na bašo salate, nešto džuvlja, ote o rabotničke so sine pa. Akaleske vakerela pe, Miki, akaleske vakerela pe, spremi mi da, ko pani. O, spremila sa, amen. Odova dive. A, gelem ka Safet ko Nogajci. Prvo, stanica ko Nogajci, ništo. A, gelem ko ezero, ko privatno ezero, jekh prijateli sine mo, vakere sar vikina pe sine akava o ezero, na o Gogo Monti, aver ezero sine angleter o Nogajci. Na setinava ma. Na vola mange, na vola mange da ti. Ništo, tapa. Soske akana odola ezera sa phanlile. E, tapa, jekh mačho te na astara, jekh mačho te na astara. Irena amen, so ka kera akana sar. I o Gjuneši vakerela, šun, isi prodavnica, ka dža ki prodavnica, ka bina mače, okej. Sa e mače, vakerela, ezeska. Nane tela amen morska mače, šaj nekoj taro akala so kina butika, osetinen. Amen slatkovodna mače, so kala mače, crveno perke, araklem crveno perke, hem 3 kile, 4 kile mače crveno perke, ama, te phere pe, sa biznake, ama, ola dali biznake, sa ne mreše, o jato. I ništo, angjem khere, angjem ki buti, amen asaja akana. Fatite li be nešto? Fati pe zora, kolku? Pa e, ej, kolku mnogu, bravo, svaka čast, vi ste bile ribari. Odma o rešenje, ajde te pržino pe, te kero pe akaria. Amen akana ka dikha, o mače amen da džikegje be 2 sati te mukhljon taro mrazo. Skena si gore mrazo. Amen beštiljem, džaker, kaj ste vije ke dojde be, kaj ste vije ke dojde. Toga sine ola mobilno telefonija, ako sine pe sa pe sar politanke, so sine amen vikinena sine ola Jadro politanka, bare Motorola. I Motorola, i Motorola. I pal 2 sati ke dojde, me na pasme, na pasme, dži kote muklilo mrazo. I manuš ni na primetingja, ni ništo, hale, ukusno, amen, kana e čim, so ke kratko mačho, čim ka starele, ako talo kovlo but, ov nane svežo. Soske ov kovlo taro mrazo. A ka stare svežo mačho, čim ka stare, ka dikhele kruto e talo. Zoralo panda, znači svežo. Dali o Zoran lovinela sine mače ili na džanela tu? Da, o mačha sine samo te hal mače. A samo mačač. Em tut bičhalgja tu mačen. E, kana ka šunol so kergjen leske adava? Nakhlja. Očekuj, očekuj nešto. Nasi te tužno, nane dokazi, o Gjuneši nane akate, u Ameriki, Belgija. Ov ka pišinel tuke samo nešto. Ma bistri o Kolja akate. Očekuj te pišinel tuke. Na, darela taro, ka lel o Kolja ko te spije. E, valjani sine Koljo te vikina le ki emisija. Valjani sine Koljo te vikina le ki emisija. Ka vikina le aver puti, nane problem. Soske o Koljo tano aktuelno akana ko gradski park tano. Ov dali lovinela mače? Oja, ov da ribari tano. Ov ko gradski park tano aktuelno ote, znači, nane dive, samo zvonin leske, Kole, znaš što, tuka sum ja, ajde idam. Dobro. Za pola sata ote. Te kanina le. A, te irana amen pana jekh tema, dali, ake jekh, posledno te vakera prašanje ko menge. Dali sa o ribajra kola so pendžarena len, isi len dozvole za ribarstvo? A, na. Na. Ake me ka prizninav mange, ma nane ma dozvola. Kola, dobro, akana. Kola kazne, primer, šaj te očekujnen pe, ako uspostavinela pe deka nane? Taro 1 dži ko 5000 evrija. Sar, Safet? Taro 1000 dži ko 5000 evrija kazna. Ako nane tut dozvola, ako astarena tu ko javera, buti, buti lošno akana. Muhadžer, akana amende akate tano, džanea so. Znači, i me sekogaš ke džava me obavezno. O kazne, oja, katastrofa tani o kazne, oja. A kate... Pa ašta na džanava dali pamtinea ke čhige e Demireske, e Demireske, Alberteske, me phraleske, Mateske, nali pamtinea ke čhige po 1500 evra, ali kozom sine i kazna. A kate sian sine togaš ke čhige o kazna? Na, na, na setinava ma. Ja, kate sian sine. Me džanava deka me, o Demiri, em pana nekakva so sine prodavnica bašo ribolovna oprema, siem sine ki Demir Kapija, kate sukem, sabale ali se čuvajra. A me sine ma dozvola, ma bistergjum la ko mo vrda, ama na gele me vrda, nego gele me Demireskere vrdaja. I me bistergjum la ko i vrda, ma kera, znači, akava mi dozvola sine odori. Em mangle te le mandar i oprema. I amen na daje, na daje, na daje oprema, akava i oprema koština poviše taro 200 evra, i kazna tali, ne znam, tikni sine, i da 30 sar na evri. Na, akana džanea soj šukar. Akana džanea soj šukar. Ako džaja niz Makedonija muhadžiri, isi tut, na primer, te platine tuke odoriga. Ili lea koja, isi tut preku akana, preku akava Aki Ribar, isi tut odola kola, odma džanea ki koja uplatnica valjani te platine, ki koja banka te uplatine, isi tut odija em džaja tuke, nane niso problemi. Safet, a jekh, ko Veles te irana ma, te džav ko Veles te platina, platina ma, ja me na dava sine, manuš ikalgja pištoli, pa posle i o Demiri ikalgja pištoli, pa akava o kolege ikalgja pištolja, i vakerela, ajde, vika, pukajte, pa da vidime koj ki ubije. Вие еден пиштол, ние имаме два пиштола. И сега, em posle akari, akore smenigjem pe, digjem le podatke, ma ja. Inaku akate, Sevgjul, more, nigde nane zabranimo, treba te dozvola ko more, ali ko rečno rivieri, em ko ezerja, kola so nane privatno, treba te ti dozvola. E, adava pučiba, duj pučiba isi ma. Dali segde trebalo mange dozvola? Ki Makedonija da akava pučiba džala. Hem, ako mangava dozvola, koja tani procedura, hem kozom koštinela? Amende ki Makedonija tani but ednostavno i procedura, ikalea tuke člensko karta, člensko karta, hem isi tut o društvo taro Vardar, džaja odori go platinea tuke, adžikerea jekh kurko, lea tuke ti dozvola i gotovo. A dokolku nane tut? A, ko Dojran, a, ko Ohrid džanava deka bizi dozvola? Ačha, Safet, kozom pare koštinela uplata? Pa vakergjum preska, znači, i skopsko tani 2400 denara, a i republičko, znači, republičko ki celo Makedonija odoja važinela tuke, kaj te dža, te dža ki celo Makedonija važinela tuke, oj tani negde 6000 i nešto ili 7000, akana ma te len ma ko lafi. Kozom adala evri avena, šaj te objasnine amenge? 120, 130 evra. A i skopsko tani 40 evrija. A, adava ko berš ili stalno, jekh far platinea? Godišno, godišno. Na, na, godišno, godišno. Godišno. Hem smenea celo berš te dža te lovine ili samo ko nesave periodi? Na, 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 celo berš isi tu pravo, ama isi zabrana, znači isi zabrana akana taro april do 15 maj isi tu zabrana te astare mače, o mačo odova vreme mrestinela pes. Parinela pe, a, dobro. Okej. Oja, mrestinela pes. Dobro, u redu. Znači, adava tano otprilika akana e mačengiri, ajde ka vakerav, istorija, onaka, našti amen akana ko jekh sati sa te objasnina detalno, ali otprilika, znači, te ovel amen jekh pojma sar asavko nešto funkcionirinela uopšte. Amen šungjem jekh strana isto taro ki Francija sar funkcionirinela, znači, o ribolov, kola tane o kazne, o kazne isi isto, neli, kozom tane o kazne, Miki? Ki Francija, во зависност, ako arakhle tut deka nane tut dozvola, jekh, ako arakhle tut deka isi mače, duj, i kazna dižinela pe taro duj te kva dži ko 4000 evrija, em na džanava kozom isi tut zatvor. Znači, zatvor taro jekh, taro ja, pogotovo ako astarela pe disa mače kola tane zabranimo ko odredeno periodi te lovinen pes. Znači, tut ako astarena tu, znači, tut ako astarena tu, ma te del o Devel, agjaar amen o Roma ka vakera, o Miki, Pa dikh, kratki samo jekh buti tu, Sevgjul, me nikad na geljum te lovinav bizi dozvola, ni ki Makedonija, ni pa akate. Akate delinela pe ko štar dela i Francija. Jekh delo te mangan te le, akava amaro delo te le, si tano 25 evrija. Ama okova delo 25, okova 25, okova 25 agjaar. Ali ako mangan te le dozvola ko celo nivo na Francija, lea tuke za 100 evra. Em odova plati, akava 98, 95 evra, i dozvola lea tuke preko internet, poručinela tuke. Da, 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 da. Isi fer. Samo Muhadžer, samo ka čhinava tu, tu te platine da odoriga, isi mačho odoriga. Isi mačho, isi so te ikale mačho. Pa, verujn, me ke dikhava, amende nane. Amende nane odova više, Muhadžer. Nane odova više. Tu, ki sezona e bojnikoski, tu te dikhe o bojniko vrinela o mačho, milioni mačho isi. Nakhel i ta pozi leste, te na pipinel tuke o mačho. Ne zajebavaj. O pajna amende tane katastrofa. Ama amende o pajna na ovena. A Safet, znači, šaj te uništinge. So o razlog, primer, so na džala o mačho ki udica? So o razlog, primer? Dali pametno, pa, isi, na, isi le bari promena ko pani. Džanela o Muhadžeri akava. Ked mukhen i brana amende taro Saraj, o pani uštela dži na upre. A odova slučingjola sekova dive. Palo 2-3 saatija dikhea la hulela, primer, uštela 1 metro, 2 metre, hulela 2 metre, 2 metre te kvaštele. Znači, avela skroz septen ko plitko. Promena ko pani, dilinkerge mače više. A da, pošukar tano ko plitko te astare mačho ili sa? Abe, nane vrska dali ko plitko, dali ko kova. Ama te ačhol leske ki jekh distanca, pa so isi vrska, Muhadžer, odova? O bojniko džanela te al ko 30, 40 santime, da. Oje, oje, zavisino tačno. Abe, dik, isi, nali? Isi so sine halo mačho, zamisli akana te ova amen eksperti, so sine halo mačho, sa neka džanen keda ka halen, te astaren pedo mače. Na postojnela pišano pravilo keda hala mačho, keda na hala. Ako avdive sine Safeti, kergja partajla ki Crna, ko dva than. Me te sa ko isto than ka džav, nane te astarav ništo. Na, znači, nula, znači, nema pišano pravilo. Ova, ja slučingjola odova. Dobro. Slučingjola odova, nane pravilo, ama amende vakerava tuke deka, na džanava dali khuvea tu voopšto ko odova ki riba te pratine, te dikhe so kerena, hem save komentare. E, pratin o komentare manušenge. Isi manuša čhivena. Ribolovci, ali preku lengoro siti džanava, preku lengiri Facebook grupa. Dobro, ko seko slučaj, amen već 1 sati te kvaš siem. Znači, 1 sati em 22 minutija. I adaleske jekh zaključno lafi bi vakerav sine. Amen kergjem taro ribolov, kergjem taro mače lafi, kergjem taro trske, kergjem taro priprema, kergjem deka taro koj sine adava so ačhilo amende ki romani populacija, koj sine legendarno kova so ačhilo ki istorija, da te vakerav, i romani ribari, hem kere aktuelno lafi da koj tano ribari. Motivacija isi, ake šunava deka terne čhave dosta priključena pe ko ribolovstvo, znači, akaja i tani jekh brana koja so, ili hobi koja so na izumirinela, nego isi dosta čhave da kola so aktivirinena pe ko ribolov, ake amende ki romani populacija da, znači, da, koja so nacionalno em internacionalno, romike kana džala em džanela, znači, te lovinel i ko, amen dikhlem preku slike, o video zapisija, dikhlem deka sa i tano moguće manuš koja džanela, koja isi le priprema. Znači, priprema i tano a und o. Isto deka nane jeftino hobi, akava hobi dosta koštinela da, znači, dokolku amare dikhutne mangena te bavinen pe asavkeja sar početna, onda trebela, znači, ola da te džanen kozom koštinela za koj, deka i dosta tano finansisko, te vakera, problemi, dokolku na. Sa i tane akala bukja kola so šaj te dikha da palo odova, neli, socijalno mreže ili pak platforme kako YouTube, ka šaj adava šaj pa ka da, znači te šaj te dikhen okola, kola so avdive neli mogućnost te dikhen. Mangena čhela ništo javer, nego te zahvalinava pojedinačno, Safet, Safet, tuke daja prednost, tu sine amaro gosti. Me zahvalinava ma ko mo anav so tu leljan tuke vreme, mučisarina hem na ko niso način na vazdingjan te vasta taro adava tehničko problemi, nego uvek pokušingjem, ki kraj ka uspengjan, šukjur. Ake gare te ove mange sasto so sijan sine ki emisija, nadinava ma deka ka ove ka panda ko pobare i poviše emisija onaka zastapno, sar gosti ili pa sar, znači, te učestvujnera ko amare programa. Ko seko slučaj, te ove mange sasto hem but, ov sasto so tu da avdive, znači, bere kergjan amari emisija. Te oven saste but. Da. Em te ovel sasto normalno mo amalo Miki, ko so amen ka dikha amen, sigurno pale ko javera nisave teme, jekh adalendar ka ovel isto pale o ribolov, kova so ka oven javer gostija, kova so ka phrava hari pointenzivno nisave lafija, kola so avdive na sine amen adava šajipa, znači, te kera adalestar lafi pointenzivno, ka intenzivirina akala teme, so ribolov i tano jekh purano hobi, kova so veko, vekija nakhle. Nauka. E, dosta nauka i tani, faktički nauka i tani. Da, jekh nauka, apsolutno slažinava ma. Ov i tano jekh naučno tema, koja so amen uvek ka konfrontirina, hem ka inhalirina, hem ka ova da adaleja. Znači, generacije ka nakhen uvek, sar so nakhle da javera da generacija, akana da o generacija so ka aven ka nakhen da adaleja. Ko ribolov, ribolov, ribolov i tano nešto kova so pratinela o čovečanstvo taro prva koraki. Ake, agjaar ka vakerav. Džanaja deka o prvo liko čovek, deka isto ovda, znači, Dobro, ama, phagja emisija ekvaš sati, akana dikh te phandela pana ekvaš sati. E, pa adava, akana mora te objasnina. Lila amaro vreme, lila amaro vreme, mesto te kera poviše taro mače lafi, ov lila amaro vreme. Ki najava hem ki odjava. Na, 15 ko 10. Adava značinela deka i serija i Horani počinela leskoro dujto delo. Barem o prvo na dikhljam o dujto. Savo te nela na interesinena man akala više serije. Savo te nela na. Avdive nane serije, avdive nane serije, avdive nedela, nane serije avdive. Samo jekh serija sine ko 8 sati, odeja tani odeja. So pratinela te. Večera i Cuca spremingja, ki pozdravina e Cuca, i akana pokalisava. Oven mange sasto, Miki, Miki, šala, pozdrav tuke, te familijake, normalno, e Cucake da jekh baro seljami, baro. Sa tuke da isto te familijake baro seljami. Ake, mangava tuke šukar, so sien sine amencar. Pozdrav. Oven saste pale. Pozdrav. Pa ke, dikhutne, ake, panda jekh emisija sine amen taro ribolov, znači, hobija romanane. Nadinava ma deka sine tumenge interesno i programa, pošto kergjem lafi taro dosta konstruktivna bukja, dosta konkretna bukja, kola so šaj ka koristina, jekh vreme ka trebela amenge asavko nešto te džana da, mange ko seko slučaj ine interesno, tumenge da nadinava ma, dokolku isi tumen nesave prašanja, tumen šaj normalno te postavinen akala prašanja, me ka pokušinav adala prašanja te da amare čhavenge, amare gostenge, kola so sine avdive, pa ola ka odgovorinen. Šukar i tano isto te napomeninav deka tajsa ka ovel amen jekh but šuži emisija. I emisija ko muzičko, ka družina amen, znači, ko maksimalno nivo, adava ka ovel amenge o gosti, o pevači kola so nastupingja ko, mislinava deka nastupingja ko Zvezde, Pinkove Zvezde, o Ado, brat Ado, ili Ado, ov ka ovel amenca tajsa, znači, taro 9 o sati ka družina amen, maksimalno ko šukar družba, ka ovel amen muzika, ka ovel amen dosta muzička želbe, kola so ka oven ispunime onaka baš relaksno, pali Nova godina, kadi ka te opustina amen, povikujnava tumen sarine ko pobaro broj, znači, te oven, ko 9 o sati tajsa, znači, ka družina amen pale sarine zaedno. Dži togaš mangava tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine amencar, oven saste ko tumare so spodelinen o lajfija, hem dži ko dikhiba. Prijatno.